Hostia, hostia, quiero galletas. ¿Me das galletas? No. Sabes que mejor me llevo esta galleta. No, mejor me llevo la tuya. No, mejor me llevo el plato entero. Oye, ahora que lo pienso, ¿qué cosas tienes en tu mochila? Tengo estas fotos de ustedes jugando con muñecas que las voy a subir a Instagram. No, por favor, no las subas. Si las subes me tienes que dar $20, así que no las subas, por favor, por favor.